Ecche giyeti gutti tube tubai hocche punyo onusthan gorotte ai. Hintu Bhogoban Buddho jekke ek somoy baji elo, te sekke hoyede mane mongol hono jone jodi pebatte saide oi, sale tumi mane giyet ñātakānañca saṅgaho tumi iyen goro. Orthat siyen hi hoye? Iyen do Palidi hoyede Bhogoban Buddho. Ñātakānañca saṅgaho olode giyeti guttire mane iye upokar gorana. Bacche hi obo hono giyeti gutti judi bacche dugot thedan, bacche hi obo hono ekkan onotonot judi thedan de oi, bacche giyeti mili mulai mane sigunore upokar gorana. Siyen ole hoide Bhogoban Buddho ñātakānañca saṅgaho. Te sette bilinei ecche je somoyo moddhe tumi ecche giyeti gutti bekkunore mane hi obo, ecche dega degi obatte ba adamme paralle ba durottun hudummon mane dega degi obatte bilinei tumi ecche bekkune mili mulai giyeti uddissore mane tumi punyo goror. Ei punyoan mane tomar bek iyot bocchode tumi mane bekkun do ole giyeti hudummon nanakkan. Hintu gome dale jodi Bhogoban Buddho hodani sele dega jaide olode giyeti bacche hono jon ami ecche hi obo onyo bacche jati gosti bidesi sigunore jodi sedi oi, te ek somoy na ek somoy mane siguno amar bile hudummo senikke elak. Senik guri Bhogoban Buddho hoi. Mane ami mane hoi no pari de hi, tumi ek somoy mane amar hi obo bei no ela. Mane ami hoi no paribonge ami hi obo tomar ek somoy hi obo bap no elong ba ami hudummo no elong, siyen mane hono jone mane hoi no paribo. Karon ecche hajar hajar sot sot kolpo, ecche billion billion mane billions billions mane bojor song mane hodo mane song amar jibon mane soli ejer. Se jibono moddhe ami hono somoyot mane bap oye, bei bondhu oye, ma oye, ba ecche hi obo, na, ba istri, sami senekke oi jiyegoi. Te senette iyeni gome dale jodi Bhogoban Buddho hodani sele dega jaide mane ami je mata pita ba je sat pini badeo bek pranigunore sele mane iye hi obo ami ek somoy hudummo senekke elo. Te jodi se bhabbani jodi thei thai de oi, amar monani sekke hi obo, hono prani proti mane amar ecche hingsa ba ecche krodh ba ecche hi obo, nanan bhabe ecche dwesh mane utpotti oi no pare. Te senette bilinei bekkunor mane jana thana dorkar de mane, ami ek somoy ek sigon prani ok mane, ba ecche puju pakki ok, ba ecche hono ecche dangor debota ok, ami ek somoy na ek somoy amar hi obo, relation ba ecche amar rokto mane senekke iye elo. Tara je mane rokto mangso loi ba ecche pranan loi mane soli agon. Thik amiyo mane de je sinik guri mane soli agi. Te senette amar ek somoy noi, ek kolpo noi, ba hono kolpo ba hono somoyot ami mane hudummo elong. Ei se monobhabani mane amar hi obo ragana usit. Te sette bodhisotto jekke nahi hi obo, te obosta elo, sekke je somosto jekke tar giyedi gutti biyodot pole, onek jonmot mane dega jiyede tar giyedi gutti judi pajonde oi, se somoyot nahi te mane se giyedi guttiunore mane uddor guribar sai. Mane protect guribar saide sob somoy te mane jate se giyedi gutti tara bipodot no thenei tara suge thedak. Mui mane badi guri mane ekkan diyen hoda hoi dim se bisoy. Te hom somoyo moddhe bego first-e olode hi obo, te jekke ta giyedigunore mane siyeni uddor guribo, biyodottun mane uddor guri paribo. Bacche rajokiyottun, bacche honokkan iyettun te ta hudummonore jokke nahi te uddor guribo. Sekke nahi te rajattun judi uddor gore de oi, te rajare mane upodes gore. Se upodes olode hi obo, dan gorana, ecche je somosto dan goccho. Bekka hole do hintu lamba suguro age, siddur guri mane no hom mui. Ecche dan gorana, ba ecche sil palon gorana, ba ecche hi obo porityag mane gorana. Orthat renunciation mane nijore, ecche je hi obo nijore tyag gorana hono sohoj hoda noi. Ba sonyas life onei oi, ba ecche bhikkhu sromon, ba ecche hono ekkan sonyasi bes gurinei, ba ecche ponchendriyo, ba ecche hi poncho kamo gun iyeni rokka iye gorana, tyag gorana hono sohoj hoda noi. Ba ecche rup, sobdo, gondo, ros, sporsh, iyun bekka gorle mane onek lamba hoda. Te senotte bilinei main thing ekkan mane iyenittun ejede. Bacche rup, sobdo, gondo, ros, sporsh, mane ecche pachan jinis je tiyag gore, siyen ajol mane hi obo tiyag. Se tiyagkanor darai hi obo, ei songsaran goda hi obo je guri guri thai mane. Se guri guri thaide siyen mane sekke gai gai hi obo badi oi jai gurana. Ei siyan hoide mane hi obo poritiyag. Ei se poritiyagkan mane se upodes de mane bodhisotto. Se rajabore, raja onore ai. Te hi obo, Se poredi diya jani mane hi hobo, sorolta, hub mane te mane sorol bab mane iye monot ragebatte mane upodes gore. Je somosto hi hobo manjor monot sorol thana dorkar. Te se hi hobo, se poredi hi hobo, mane hi hobo, mriduta, je nomrota bab manjor dorkar age. Se nomrota babpanor dara hi hobo, ei somaj ba je pittimit sekke dole soli jei pare. Te se poredi olode hi hobo, top ba hocche toposya gorana. Emon toposya gorana hi hobo, nijor mane indriyo, nijor mon sekke hi hobo, relax mane hi hobo, concentration sekke nejana mane guri nejana, senekke iyet mane guri thana, siyen hoide hi hobo, top gorana. Ei se top guri gura hi hobo, sekke nijor jibonor uddeccho sekke puripuron guri pare. Te se poredi diya jaide hi hobo, mane iye manjor hi hobo, iye toppano poredi olode mane krodhhinta, krodhhinta mane jar obo, jar mane raggan no tebo ai. Sekke hi hobo, tarar hi hobo, moitri bhabpan gai gai oi jebogoi. Te hi hobo, hingsa no thele, tor sekke hi hobo, hono pranire tui ottechar guri no paribi. Te se poredi diya jatte, mane hi hobo, khanti, orthat sojjo dojjo. Tore je hono manujje bacche jattun odo jattun judi ottechar gora hajji oi, onek judi tui hi hobo, tui dukko pajji oi, bacche nanan bhabe judi tui ecche songsarot jamela pajji oi, tahole judi tui sini sojjo guri parocchi oi, sekke tor siyen olode khanti obo. Orthat Bhogoban Buddho je hi hobo, khanti parami puron gocche, hodo sojjo dojjo. Te jara nahi mane gyan lab guribar san mane ei paramini mane puron gora pore. Hintu iyen do badi sobdo do mane ekkan din hodalo hua otte aro maini. Te se poredi olode judi hi hobo, abirod dana mane hono birod nei. Hot birod no guribi. Jiyot mane dhormo, mane sotto dhormo mane soler. Jiyot mane somajotte mane upokar or. Jiyen mane hi hobo, hi hobo, bohut pranitte mane mongol or. Tui siyeni hono din mane birod no guribi. Nyayan mane tui sobse mane hi hobo bebohar guribi tui. Bacche siyanot tui soli thebe. Ei iyeni mane jekke nahi bodhisotto obosthai mane thai, bodhisotto obostha jekke Bhogoban Buddho elo, te jekke ta gedi guttiunore jekke hi hobo uddor gore, uddor guri guri te sekke hi hobo rajare mane te enikke upodes de. Te ponchoniti, prani hotta no gorana, sur no gorana, te hi hobo por pale no ona, bacche hi hobo mije uda, bacche hi hobo somajot bed iyeni no gorana, ba hi hobo nasa jinis mane jedok prokar age sini mane sebot no gorana, orthat no hana sini. Te sini no hele sa songsaran sekke dole soli paribo na no paribo. Te raja sekke tar rajyoan gome sajjo hi hobo rajotto guri paribo na no paribo sekke. Orthat bek praniyotte suk obo, hi obo sekke tar tatteyo mongol obo. Te ek somoy nahi enik guri te raja bile te sek guri upodes pei pai. Te sini palon guri guri ek somoy tar sotgoti oi jai. Sotgoti mane ek somoy te hi obo, sorgot mane utpotti oi pare mrittu poreo. Sanye susason te guri guri. Te sette bilinei mui mane ecche somoyot aro besi lamba guri no taninei. Tumi je ecche gedi gutti tubene adamme paralli, tubene diha diyone punyo goror. Tomar gedi gutti jini hono dugo jatte dai diyo, ei punyo probabor darai, songho dan, osto poriskar, pindu dan, nanan dano probabor darai bekkani hada jokko, ei sara dukkani, ei dukkani haja jaya tara, hada jaya mane suk santi jibon lab gurinei dole tara mane thadok. Emon ki tomar dukko doja judi nanakkan thedai diye, omongol pabok groho, dussopono judi thedai diye, bekkani hara jokko ei punyo probabor darai tumi jate dole dala jibon jabon guri paro para, ei kamona gurinei mo hodan ettun guri dilung.